Balik na din sa, good morning. Nauran na. Paginhawa nila. Nakaporsyento nabuhi. Hala, pinankuan nira dito an mga patay. Mag-50-50 ngani. Lugi. Ambulance. Ambulance it urihan ito. Basta mag-50-50. Adi, adi, 50-50. Amo dun, sige, ani ka magidaan. Sigurado ini. Sige, magbuwas. Di lang pinanakop nga gudti. Maupay gani. Ayaw, ayaw na gad la han gudti. Kailangan it kuan la, darudagko. Di mo't nadak. Oo, it dagko la iton kuan. Kay asya't nailob, inya gudti-gudti, di man nailob. Ilob gani kun baka amo tit ayon it iba. Kun kahi, kay tagdadamo to sa kilo. Diretso ba, diretso ngadto ano. Ay, maluya na ngani ito, Oscar. Ay, kuan iton. Amo tan mahal na ton ginpapalit, it yakot kay ay. Lawas. Ay, sus, aning kaigos, mga kinakalasan ako. Ikaw. Umunat, insakto, aw, diri na ito. Kahigot. Baga dali, ikulba. At igbaw it hinumanan, na bibitayin ako, an. Nagluslos. Doble. Doble tres. Tres. Oo. Pwede, ma'am. Nagdadarat ko si Makmak. Buwas, mapahuway na lang kami. Nga, so naman kami sa mga nagpapalit. Oo. Kadamo anay. Kadamo anay ninyo. Kuan na, mag-uon. Dudlo mo na. Gabi, ako pala kung gabi. Oo, yan ay kuno ra. Oo, yan ay. Kita na tamong kung damo pamatay. Ito, mailog na ito. Natulog niya kay damo. No, mailog na. Kana tayo shooting kita mga tinaupan kay iya man la dinat pangka kukuan pagtitibaw kalit mga sudahan sulod. Di na mamat yan. Mga sugirag ko ini. Kay basta diretso sulod, ini ka mag kuan kay kuan man dat pupot ini niya. Mamat ay magluya na ada ito. Dapat it papaliton ta it darog kontra ito. Kuraway pa ito siya ito. Ada kat mat, yan siya dagudti. Ini agudti, may nugad niya ni kadako ito. May nugad niya kadako ito. Kuan na ito. Kay maluya liwat kay ran ako, kuan. Kay man malat makakabanta dito timbangan. Kaya, Diyos ko, wala. Nagsusuot kay mga sibot. Open mo yung mga kuwan. Yung maglilong itong pagsimilyahan. Ko. Kuwan ito. Nakati ito. Para. Mahal. Ang kakegong pala. Aray. Ha? Ilawon. Nakautan niya mga kuwan. Di, natakob ka man. Oo, puno. May kinakaon. Ayaw ko yung pagkata kinakaon. Sunod niya Agosto, tinya gudti-gudti. Natag-kilo na ito. Tuig liwat. Katuig. Katuig liwat na pagtinan. Mayo ito, tag media kilo na ito. Mayo. Ikaw wala. Lin. Tres nuebe? Baga mag-ul na. Mag-ul na, padi. Mag-ul, mapahuway anay. Kikitaan ko balita kon Damo it magkamagtay. Sadi nga napalit. Basi makita kon Turubong. Ano, turubong? Panupat. Isda. Adto. Ay, an kiwaha kay. Kaduha, tulo ka na bugos ada. Pera. Tulo ka duha. Dagko yana, oh, dagko. Uy, kadadako. Di la nataman ngani. An loloya man. Oh, dos-dos. Di nataman, wala mapasok. Nakalmi na la, lagod pag awa ko na la ko. Ayaw na la, ako na la maipis, ako na la. Ya. Anay. Ay, pa. Di man kita pwede magpinainom ini, kay di man an aton. Bayad ta tabi magsayag ba. Dapat gastos. Kita mo giniinom, amon la ngani ito. Malulugi, malulugi. Nag-inom-inom kami dinhi, amon la iton. Uminom, amo ba niya, wala kami, ano, na. Tinapay la, kay sa akon kinatmati kang dagat, iba may ginugutom. Pa, makakatimo-timo gihapon, guti. Aray na. Diri na. Ha? Sobra ra ni Lipong gad ini. Oo. Ah, ba, karadako. Buwas man, Nunyot, mapahuway la na kami, nga sudyas man kami semana. Papalit. Ba? Wala na lang. Okay. Alright. Pag pinagbahal kay, mapahuway ka na kay, hinggab ginawa ko na ko. Pero, hira hinggab, eh. Pera, pera. 4-8. Di pa nasalo. Ada ko si Joshua gab-i. Pipilan ngaon. Lutang sapsap, ubos, at kaaga. Hasalad pag-itsa ito kung nangangaon na. Kay ito nasalo kay Pampak. Kakaawod pa.